Devera pîşesazî ya Malta ku dikevita rojavayê parêzgeha Duhok. Piştî biryara rakirina navçeya pîşesaziya Beroşkê hatiye dan, di niha de biryara rakirina vê pîşesaziyê jî hate dan ku dê ête veguhestin bo pîşesaziya nû ya Alokew. Li cihê vê pîşesaziyê dê projeyekê weberhênanê ête çêkirin ku vê çendê jî nerazebûna xwedankarên vê pîşesaziyê li dûv xwe înaye. Dihî seydayekî hatiye vêrê dev cemaetê dixir bûn de gotê hîn tecawuz in. Eve eve 88 heta nuke ez li vê sînayê. Eve çend e nuke 2023 ye heta vê gavê em li vê sînayê bijne me hîn tecawuz in. Di hewa rakin ji vêrê. Ewa bi xwe gotî bira teyînat nînin bi xwe şol kin. Em ê şol kin bal xwe ji me venakin. Teyînat nînin, ratib nînin. Yanî niza niza wa çi ji me divê. Niza wa çi ji me divê. Yanî bira vê qeyranê, vê zirofê, vê ewdî panzî nema û xas nema û yanî her heyamekê tiştek. Yanî bo Xwedê qebîl nake, Xwedê em jî em jî Kurdîn. Serokê Sendîka Kirêkaran li Duhok jî dibêjit, biryara rakirina vê deverê hate dan lê ta niha demê rakirinê nehatiye destnîşankirine. Biryara hatiye dan ku rabin her du ji layê parêzgarê Duhokê û cîhetê manî ve ku muwafqet hatiye kirin ku tewîza wan bête kirin. Bes diyar nekiriye bi zabit çi ku em me qonaxa cerdê dabûn me xilas kir. Me zanî ka çend dikan li vêrê ne çend vê rexa hene bo tewîzê. Em ê di qonaxê danûstandinê de çawaniya razîkirina wan a tewîz dê ya çawa bit. Ev babete digel kompaniyê û digel bajêrvaniya Duhokê weberhênanê Em ê danûstandina. Li vê devera pîşesaziya Malta bitir 3000 kesa lê kar dikin. Anku bi jêwî jiyana 3000 kezane pê ve girêda ye. Lewra daxwazê ji cihên peywendîdar dikin berî her pêngavekê pavijin hizir di jiyana 3000 kezane de bikin. Şêrwa Xidir Kursat News, Duhok. Pênc aîle ne. Pênc aîle pîva vê dikanê ve vê xebenkê ve.